06'dan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ulusal Motor'a geldik. Cross motor için Metzeler'in bu lastik takımından aldım. 6 Days Extra. Şimdi bunların takılması için servise gidiyorum. Yeni lastiklerimiz geldi arkadaşlar. Ulusal Motor'dayız. Biraz sonra gaz kasa lastiklerimizin montajını yapacağız. Şimdi şanzıman yağını değiştiriyoruz. Biraz geç açtım videoyu. Şanzıman yağını boşalttım. Şimdi yeni yağ koyacağım. 75-40 dişli yağ. Daha önceki videolarda iki zamanlı motorlara motor yağı konulmadığını, benzine karıştırılan yağ ile motorun yağlanmasını sağladığını söylemiştim. Şimdi eski şanzıman yağını çıkardık. Yağda eksiltme falan da yok. 800 mililitre koyuyoruz. Şu anda da ileride bir 300 mililitre falan koydum. Bunu yavaş yavaş koyuyorum hava yaptırmadan. Eski yağ da burada gördüğünüz gibi süzülüyor. Çıkan yağı daha önce kullanmış olduğum yağ şişesine koydum. Eksiltme yapıp yapmadığını anlamak için ve 800 mililitre yağ çıktı. Sıfır eksiltme var şanzımanda. Şimdi yeni yağ koyuyorum. Birazcık da motora bakım yapıyorum. Gördüğünüz gibi motor triyale benzedi. İşlemler ilerledikçe yine videoyu açıp sizleri bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Şanzıman yağının dolumu tamamlandı. Şimdi yağ tapasını takıyoruz arkadaşlar. Bunlara fazla baskı uygulamıyorsunuz. Ben biraz sonra elimde bulunan şu ayarlı tork anahtarıyla bunların hepsinin torkunu ayarlayacağım. Ama genellikle bunlar 5-6 Nm tork ile sıkılan tapalar. Arkadaşlar egzoz manifold flanşını söküyorum. Videoyu çekiyor olmamın sebebi şu. Şimdi elimde normalde şu turuncu lokma takımı var. Bunu kullanıyorum. Vidanın kafasını göstereyim. Vidayı sökmek için buradan T25'i kullanmaya çalıştığımda buraya küçük geldi. T30'u kullanmaya çalıştığımda uçlardan büyük geldi. Elimde bir tane daha yedek set var. Bu yedek setten şuradaki T27 gözüküyor mu bilmiyorum. T27 ucunu, şu ucu kullandığımda vidayı sökebildim. Elinizde her zaman bir tane bol çeşit olan uç takımı, anahtar takımı olsun mutlaka.